Damdamat Radyo Sagada. Thank God it's Friday. Kata oras ngayon tayo ibingay dagiti damdamag ita nga oras dia alas 12. Para iti ulo dagiti damdamag iti national panang investigar iti over-importation ti asukar maisaksakat gapu iti nakaro nga epekto na kadagiti manalo. Panakabawas ti value-added tax maisaksakat para iti middle class. Ken baro nga human trafficking scheme na ipakdaar kadagiti Pilipino amang kayat nga ag-abroad. Iti headlines mo dagiti damdamag iti rehiyon kan lokal agnamnama dagiti mannalon iti Benguet a maisalbar ti gobyerno dagiti apit da. Cordillera RDRRMC nag-warning kontra iti awan sardeng nga insidente ti forest fires. Kalinga makikita sumarunong agbalin nga sentro ti produksyon ti Abaca iti rehiyon Cordillera. Nainsigudan nga ubiling sa jay mangkayan formal anang lapad iti renewal ti mining permit Telepanto Mines. Temporaryo nga taas pasahe kadagiti tricycle na ipatungpal iti talo nga munisipyo ti Montañosa. '26 Summer Fair iti Mountain Province inlaylayon ni Governor Bonifacio Lacwasan Jr. Montañosa Vice Governor Jet Dominguez nang idanon iti emosyonal nga apela tapno isardeng ti panag-uram kadagiti banbantay. Kana tulong para kadagiti unregistered drivers iti Sagada nakadependar iti pondo a magapu iti national government. Kat para marud apo iti detalye dagiti damdamag. Iti pagilian tayo nga Pilipinas sa ipaimbestigar ti Senate Deputy Majority Leader JV Ejercito iti Senado ti issue ti sobra-sobra nga importasyon ti asukar iti pagilian. Gapu iti nakaro nga epekto daytoy iti pangkabyagan dagiti lokal a mannalon. Babaan ti Senate Resolution number 369 binilinan ti Senador ti Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform amang ipatungpal iti investigasyon may neg iti wrong timing kan over-importation nga resulta iti panagbagsak ti farm gate prices. Inyo na unay ni Ehersito ang masapol ang masalakniban dagiti mangmangged iti industriya ti asukar manipod iti pangta ti oversupply iti domestic market. Nin mato iti nasurok 668,000 metriko nga tonelada ti asukar iti napalabas a bulan ti Marso. Sigun iti datos, mapatapata dumanonen iti top 2.8 billion nga piso ti mapukpukaw a birok iti lokal nga industriya para iti madama nga crop year. Nakitaw adagos ti panang investigar kadagiti agraraira nga polisiya tapno maisigurado ti seguridad dagiti lokal nga producers. Iti sabad adamag national insingasing ni Senador Bam Aquino ti panang ibaba iti value-added tax wenno VAT manipod iti 10.2% tapno agbalin nga 10%. Panggep daytoy nga protektaran dagiti Pilipino partikular ti middle class manipod iti epekto ti krisis sa jay Middle East. Iti sidong ti Senate Bill number 2047 kayat ni Aquino ang mapalagaan ti dadagsen dagiti consumer iti tenga ti nangingina a presyo dagiti produkto ken serbisyo ang manamnama nga agbayag iti maysa nga tawen. Sigun iti senador dagiti adda iti middle class ti kanayon asaan nga mapanpansin. Kaputawan ti maalala da direkta nga tulong manipod iti gobyerno tunggal adda ti krisis. Inayon na ati panang bawas iti VAT ket saan lang amang pababa iti presyo ti transportasyon ken utilities. Mangtedmet lang daytoy iti dakkel nga disposable income kadagiti pamilya tapno mapataragsik manen ti aktibidad ti ekonomiya. Iti maysa payada maga nasyonal iti likudan ti
Agtaltalinod nga Tier 1 ranking ti Pilipinas iti Trafficking in Persons report ti US State Department nagpakdaan. Ti Commission on Filipinos Overseas wenno CFO may kontra iti maysa ang makapaalarma nga human trafficking scheme. Iti daytoy baro nga modus dagiti Pilipino nga marek-recruit para iti trabaho ket puwersado ang may patpatulod iti panagserbisyo iti militar iti sabali a pagilian. Sigon iti CFO kon Interagency Council Against Traffic wenno IACAT, dati may sa akumpirmado a kaso no sa dinukot na sukatan ti kontrata dagiti biktima pagsangpet da iti destinasyon da. Dito'y kat na puwersada nga agbalin nga soldado kadagiti rehiyon ang maitudtudi nga foreign conflict zones. Kaput ito'y kat napalagipan ti publiko nga itudi nga high risk ti anyaman nga job offer nga awan ti verified contract manipud iti Department of Migrant Workers wenno DMW. Ti balakad kataga po iti agtultuloy metla nga panagbaliw-baliw iti taktika dagiti illegal recruiter tapno makapanloko kadagiti mangkayat nga agtrabaho iti balasiw tao. Iti matapo detalye dagiti damdamag iti rehiyon na Cordillera ken damdamag iti lokalidad. Nabyagan iti namnama dagiti Mannalon sa probinsya iti Benguet kalpasan nga inkari ni Pangulo nga Ferdinand Marcos Jr. agatangen ti gobyerno dagiti sobra nga apit da. Dagiti katapno maliklikan ang madadael dagitoy kastapay saanda nga malugi. Gapu pa lang iti krisis iti lana, kini daw dagiti Mannalon iti Department of Agriculture wenno DA ken kadagiti lokal a gobyerno a direkta nga alaan dagiti natnateng manipud iti taltalon tapno saan da nga agparikot iti nangina a krudo. Sigon kaniya DA Cordillera Regional Director Jeneline Dawayan, aktibo dan ang makikoordinar kadagiti kooperatiba ken lokal nga gobyerno para iti panakaipabulod dagiti truck kan panagbirok iti institutional buyers ang mangala kadagiti at risk a produkto. Nagpanawagan metlang ti ahensya kadagiti kumpanya ang makitinulong kanya tapno direkta ang maikonektar kadagiti Mannalon. Iti kastoy ket maisigurado nga adda ti papanan ti kada tonelada nga apit anata manipod iti Cordillera. Iti sa Baliada, iti rehiyon, kapu iti panagsarap ti dry season, nagpalagit manen ti Cordillera Regional Disaster Risk Reduction and Management Council. Wano daytoy CRD-RRMC, ngayon unaan ti pagtalgadan ken panangliklik iti uram iti rehiyon. Iti sidong ti direktiba ni Regional Director Albert Mogul, mabilbilinan dagiti lokal a gobyerno ken ahensya, kas iti Bureau of Fire Protection, kanti Department of the Environment and Natural Resources, wenno DNR, nga irutan ti monitoring. Kasapulan metlang ang mangilatang iti fire breaks nang runa pay tadinmanunan iti sangagasut upat pulo ken maysa nga insidente ti forest ken grass fires. Anay record ita nga tawen 2026. Iti datos ti BFP Cordillera kaaduan ti kaso ti urang ket iti Benguet ken Mountain Province anang dadael iti nasurok upat gasot nga ektarya ti kabakiran ken daga. Napetpet nga ipawpawil ti konseho ti open burning wenno kaingin naipasuspindi pay dagiti aktibidad ti hiking ken trekking kadagiti apektado a lugar. Iti sa balipay nga damag, iti madama, katila ang munisipyo ti Natonin dito Mountain Province ti mabigbigbig nga agmay sa a producer ti Abaca, iti entero nga Cordillera. Nga maposible daytoy ang mabaliwan apaman ang mapanaknakan nga authentic dagiti hibla ang mabirukan sa jay probinsya ti Kalinga. Sigon kan Philippine Fiber Industry Development Authority wenno PhilFIDA Director Engineer Irma Rodis, manarimaan ti panakaipasidong dagiti mulmula sa jay Kalinga iti laboratory testing tapno makumpirma no agpayso dagitoy nga Abaca. Ti Abaca ti kapigsaan nga natural fiber iti sa nga lubungan. Kagiddan daytoy ket nang isayang ka ti PhilFIDA iti talo aldaw a panagsanay sa jay Tabuk City para iti panag-aramid kadagiti produkto akas iti scrunchies ken sleepers tapno isagana dagiti taga Kalinga kadagiti oportunidad iti pangkabyagan.
Sigun ken ni Rodis, pagdupanmet lang daytoy nga pagbalinon at trainers. Dagiti pimaset tapno mapalawa ti industriya ti fiber. Iti rehiyon ken mapatalin na ti posisyon ti Pilipinas akas numero 1 nga supplier ti Abaca iti world market. Nainpay dagiti detalye ti damdamaga iti Cordillera napetpet nga sinupyat dagiti nainsigudan nga umili sa jay barangay Bulalakaw. Mangkaya na Benguet ti panakailaylayon manen ti mining permit Telepanto Consolidated Mining Company. Iti maysa nga resolusyon a pinirmaan ti 15 nga community elders in paganetget ti grupo nga ikaten ti entero a barangay da iti coverage ti operasyon ti kumpanya kapu iti pangta iti salunat pagtalgedan ken aglawlaw. Irekreklamo dagiti residente ti panakapukaw ken kontaminasyon dagiti pag-alalaan da iti danum, pati ti lumlumtawan dagiti sinkholes ken panakabuttak ti daga iti lugar da. Tinasaw a dokumento ket agserbi nga parte ti free prior and informed consent wenno FPIC process no sa dinno ket inyunay-unay dagiti elder asaan ang masukatan ti anyaman a pateg ti kwarta wenno proyekto ti pangta iti biag ti komunidad da. Numan adda dagiti daduma a barangay anang ipalubos iti renewal kinid daw ti Bulalakaw nga irespetar ti desisyon da ken saan nga serken ti jurisdiksyon. Ti jurisdiksyon da para iti anyaman nga aktibidad ti panagminas. Dito'y mata Mountain Province. Nangipatungpal iti temporaryo nga fair hike kadagiti para publiko aluglugan dagiti munisipyo ti Bontoc, Bauco ken Sabangan. Kapu iti agtultuloy a panagngatu iti presyo ti produkto nga petrolyo. Sa jay Bontoc ket inaprobaran ni Mayor Franklin Udsi. Ti panakaingato ti minimum fare iti tricycle manipod iti 13 pesos tapno agbalin nga 16 pesos. 5 piso matine patungpal anayon nga singir iti pasahe ijay Bauco para iti toda. Sigun kadagiti lokal nga gobyerno panang address daytoy iti reklamo dagiti driver. Bayat a may pasigurado asaan unay a madagsinanmet dagiti commuters. Inbaga dagiti driver asaan nga umanay latta ti pateg a nainayon iti pasahe. Makaawat met ti sumagmamano a residente iti panang ibagada at ti panakaingato ti pasahe ket shared burden iti nga ti mapadpadasan a krisis iti ekonomiya. Iti sa palipay nga damag, lokal, iti personal panagbisita ni Mountain Province Governor Bonifacio Lacwasan Jr. kadagiti exhibitor. Iti 2026 Summer Fair sa Jay Provincial Plaza. Iti Abril 16 ket ipakita nati si bubukal nga suporta na kadagiti lokal nga negosyante. Sigun iti gobernador, napateg ti papel ti gobyerno probinsyal iti panang ipapigsa kadagiti lokal a produkto ken panang-alalay kadagiti babasit a negosyo iti tenga ti karik iti ekonomiya. Nakasimpang agpatengga kuma iti Abril 15 tinasao nga fair ngem inlaylayon daytoy ni Lacwasan enggana no Abril 19. Pinatgan nati daw dagiti exhibitor nga maipaayan pay iti nananay nga panawen tapno mailako da dagiti produkto da. Tignay ket pasat ti commitment ti probinsya nga itandudo ti pangkabyagan dagiti lokal nga entrepreneur kan pataragsitan ti turismo kan komersyo dito ay Mountain Province ita nga panawen ti summer. Nainpay dagiti damag iti lokal na irut ti panawagan met ni Mountain Province Vice Governor Jet Dominguez kadagiti kakailyan nga isardeng ti makadadael a panang-uram kadagiti banbantay. Daytoy ket iti tenga ti ngumatngato ken agtultuloy nga insidente ti forest fires iti probinsya.
Iti mensahe na iti Abril 16. Inyo na unay ni Dominguez at tinasao nga issue kat saan lang ang may papan iti aglawlaw. No di may panggap iti pagtalgadan dagiti tattao. Supla iti danum ken masabayan. Kana masakbayan iti sumarsaruno nga henerasyon. Sigun pa iti bisi gobernador ti kada urang ang maipalpalubos ket dakkel nga bawas iti kinabaknang ti komunidad. Kidaw nati panagtitinulong ti tunggal maysa maliklikan dagiti banbanag ang makadadaen iti daga. Apela para iti panagkaykaysa ti entero a probinsya. Tapno sa lakniban ti pagtaengan bayat nga addapay ti maisalbar kadagiti kabakiran ti Cordillera. Para iti mauda detalye dagiti damdamag. Iti damag ganduyan inaklon ti Municipal Social Welfare and Development Office wenno MSWDO Sagada nga awan ti pondo ti lokal a gobyerno ken nalawag a direktiba tapno ipaayan iti tulong dagiti unregistered drivers wenno dagiti mauawagan nga kolorum iti munisipalidad iti tenga ti mapadpadasan a krisis iti presyo ti petrolyo. Numan pa inmunan ngayon bagati Department of Transportation wenno DOTR kanti Land Transportation Franchising and Regulatory Board wenno LTFRB ang mabalin nga umasideg dagiti driver nga awan ti prangkisa da iti programa nga assistance to individuals in crisis situations wenno AICS ti DSWD saan daytoy amarikna iti beneg ti munisipyo. Sigon iti MSWDO uray no ti AICS ket maysa nga flexible program ang nakabasar iti assessment dagiti social worker. Kana saan nga iti lisensya ti lokal a gobyerno ti Sagada ket awanan iti pag-alaan iti pondo para iti nasao nga espesyal nga ayuda. Malaksid iti kinaawan ti pondo ket inpaganetgat ti opisina nga awan pay tinaawat da a formal nga pamilin wenno guidelines manipud iti gobyerno nasyonal no kasano nga itrato dagiti driver iti sidong ti informal sector. Iti madama ti balakad ti MSWDO kadagiti apektado nga driver ket urayon pay ti formal nga anunsyo. No mangiruwar iti pondo ti national government para kadagiti public utility vehicle drivers ang maidalan iti AICS kasapulan pay umuna nga maawat da dagiti paganurutan. Sakbay ang marugyan ti panang iproseso iti anyaman a tulong iti munisipyo. Dagita nga rod apo, dagiti naibingay tayo nga damdamag, itangal daw iti Biyernes, April 17, 2026. Thank God it's Friday. Kata siya nga ni Simbay para iti damdamaga Radyo Sagada. Good afternoon, kan advance happy weekend. Isnan amin ay listeners na naayay istasyon.